nyana kaphindile akalali angavuki nanto. Ndiphinde ndavuka elinye kwakho. Ilanga, inyanga, kwenkwezi, isibhakabhaka, umhlaba, amanzi, umoya, iqabaka, imvula, isilwanyana, umuntu. Yabona ke kulena inyanga indalo yonke iza kusebenzisana ngokumanyeneyo ukunisondezela impumelelo endiyilungiselelweyo ngulowo wanibumbayo ndikhoyo. Kunika ilanga, isisombululo, impendulo. Azibuyeli kwamnikazi, akurhatyeli singanifumenanga. Ubutyebi buzawundazi ngegama, kuzawukhekha ubutshaba phakathi kwam nendlala. Intlupheko iza kundonyanya kube ngathi zange sangabahlobo. Nalo mathafa avelisa ingcambu ehlaziya ezobhekile endibotshwe kuzo, kuzoba sentlango. Kulena inyanga ndizawulandelwa ziintsikelelo, amathamsanqa nako konke okulungileyo. Ubomi bam buza kuphuphumala uthando, uxolo, ubulumko, ingqiqo, ukuqonda. Bonke obumnyama izawuba kukukhanya. Sonke iziqalekiso ibe zintsikelelo. Umphefumlo, inhliziyo, sokuze iphinde yazane nesikhubekiso. Ukuqala kule nyanga esikuyo ukubheka phambili, ndawulandelwa ngokulungileyo. Ekhona nje uThixo ukhona.